live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Bubagra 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 long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Jara BJP IPFT yakarwi phainai rok chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Jara BJP IPFT yakarwi phainai rok chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Jara BJP IPFT yakarwi phainai rok chwng lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Tiprasa long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Go. Ready. Belai no hambai, chwng tini chini Choilam kendro o, Ramnagar Bistri, Pakli kami o, chwng kaisa joining program, kam bazar sobha. O jaga o tini BJP tei IPFT yakarwi pasta nukhung, oro total sata nukhung tongmani tei duita nukhung phaiya kho, pasta nukhungni prai 21 ta voters tini Tipra Motha o chini Bubagra ni thansa ni lama o borok haphaikha. Borokno chwng paiphlaiya hambai. Chwng tini o program o phai manjakha chini oro chini bishes khainai MDC tongo, District President Da Bising, chini Sub Zonal Chairman Kaka Suron, tei chini oro phai manjakha chini Tipra Motha ni main block ni President, borok gwnang Sanjit Debbarma, borokni netritwe no wngo. Tei oro phai manjakha chini YTF ni Block President, District President, Working President, Coordination ni Coordinator bo tongo, chini Takhuk Manoj. Taibo o area ni Chairman, Vice Chairman, tei Tipra Motha ni TWF ni Working President, Tipra Motha Working President joto sohojog bai no chwng tini o jaga o joining khairi mankha. Boni bagwi chwng borokno paiphlaiya hambai, bwskango twrwk twrwk Tripura Choilam kendro o tabuk je BJP IPFT hinwi tongnai borokno chwng pai rwnani chini to khai rwnai chwng borokno joining nana bagwi chwng chaitugwi tongo. Tai CPM bo koyek din pore CPM bo tai char pasta nukhung tongkho borok bo rwnai join rwnai. Boni bagwi chwng Bubagra tai Tipra Motha o borokno chwng kha kupulung tai kha kaham bai khe chwng borokno lamsogo, borokno paiphlaiya hambai. Bwskango chini choba, thangsani choba, chini choba, chini thinangni choba, chini choba, chini identity crisis ni choba. Boni bagwi borok o chini o choba bo chini swmai baksa no kolom twi khiklainai Bubagra ni logi rwinai bwskangni 2023 last choba chwng o last choba o chwng jitega to jitega, harega to harega, kintu chwng kunu dino je oi mat yakarwi thanglak, boni bagwi chwng o chobani bagwi toiri borokno paiphlaiya hambai. Nwng bo bodolni phaimani? O, ang hinkhe agi BJP tongmani, Mondoli GS tongmani, General Secretary. General Secretary tongmani. Hingke tarpore uansukha je ang bo dal bidal party to khaini phaikha. Hingke tabuk to chwng saini mano je Tripura haste kwbangma party khai phaikha. Tarpore er bisingtwi kunu solution aswk nongphaiya kota. Hingke chwng tei kaisa ang o kokno sana muchungo. Chwng para para amchai amchai o jonosadharon kisa misa naisilai tonglaio. Hingke ba tei kok bangwi tonglaio. Bono khibiwi nai kebo nahai ani kok mote hingke Maharaja ni mwkhang nahar se o jaga chwng phaikha ta. Bo mondol ni? Ang Choilam mondol ni. Choilam mondol ni. Hingke nini sinimung khe? Ani Rana Debbarma. Rana Debbarma. Nini logi khorok bwswk? Ani two voters. Two voter na? Takhuk, nwng tamni bagwi tini Tipra Motha o phaina nangkha, kisa sai khna. Belai belai hambai. Chwng dal bidal dal party khailaikha. Hingke chini Tripura rajyo, chini Tiprasani bagwi kunu hamkrai kwrwi. Tabuk nukha Maharaja phaimani yagulo motamuti Tiprasarok Maharajani kok khnaino jotono thansa wnglaikha. Hingke ang bo BJP no khlai, BJP tongmani no ang bo bornaliya. Tamkha hingke chwngkhe ulo tongo norok bwskang hindi hinwi tongmani a kok o BJP sama hai sobke saath sobke bikas hwnmani disa hai. Abo hai chwng ta wng thangkha. Haini no tini jokhon gorom meeting ko panda tongo ba, ani na asa khlainai, ani bwkha o bo kisa asa khlainai, joining program khlainai hinwi asa khlai phaikha tai. Nini nukhungni le khorok bwswk voter phaikha? Ani to chwng char bai tongo. Char bai tongphano to tabuk to motamuti bebakno chwng orono phaibaikha. Ani soto bachwi to agini tongo. Ang to tabuk join kha ba. Chini rok hwnkhe chwng char bai hwnkhe to boni naisik ta hwnkhe ba. Hwnkhe takhuk nini sinimung bumung khe tamo kha? Ani bumung khe Nitai Debbarma. O jagani bumung khe? O, mo khe Ramnagar Pagli Parta. Belai hambai Dongor TV no. Tai ang belai khe kha tongthogo, bishes khai Rana tai takhuk Nitai tai oroni je chini BJP ni takhuk rok, tini chini Tipra Mothani Greater Tipraland ni concept o Bubagrani jeta thansa ni mari o borok phaimani bagwi ang kha kaham yapharo. Tai borokno lamsogo, tai ang kha khaio bwskango chini Chorilamo kwbangma je BJP khai tongnai, borok bo uansuk tong jorani bisingwi no, borok bo Bubagrani thansa ni mari o phainani bagwi ang borok jotono kobogo. Hambai.